En bordure d'une prairie, il y avait un vieux mur de pierre. Dans ce mur, près d'une grange et d'un grenier à grains, une famille de joyeux mulots s'était installée. Mais les fermiers avaient abandonné la grange et le grenier était vide. Comme l'hiver approchait, les petits mulots entreprirent alors d'amasser du maïs et des noisettes, de la paille et du blé. Ils travaillaient tous, nuit et jour. Tous, sauf Frédéric. Frédéric, pourquoi ne travailles-tu pas? Mais si, je travaille, répondit-il. Je fais provision de soleil pour l'hiver, quand il fera froid et sombre. Quand ils virent Frédéric assis là, à regarder la prairie, ils lui dirent: « Et maintenant, Frédéric, qu'est-ce que tu fais ?» Il répondit simplement: « Je fais provision de couleurs pour l'hiver gris. » Un jour que Frédéric semblait à moitié endormi, ils lui demandèrent sur un ton de reproche s'il n'était pas en train de rêver. « Oh non, répondit-il, je fais provision de mots, parce que l'hiver sera long et nous ne saurons plus quoi nous dire. » L'hiver arriva. À la première neige, les 5 petits mulots se mirent à l'abri sous les pierres. Au début, les mulots avaient de quoi manger, et ils savaient assez d'histoires, de renards stupides et de gros méchants chats pour se distraire. C'était une famille heureuse. Mais petit à petit, ils grignotèrent les baies et les noisettes. Ils épuisèrent leurs provisions de paille. Le blé n'était plus pour eux qu'un souvenir. Il faisait froid et personne n'avait plus envie de faire des parlottes. Alors les mulots se rappelèrent ce que Frédéric leur avait dit, du soleil, des couleurs et des mots. « Et tes provisions, Frédéric ?» demandèrent-ils. « Fermez les yeux, » dit Frédéric en grimpant sur une grosse pierre. « Voilà, maintenant je vais vous envoyer des rayons de soleil. Sentez-vous comme ils sont chauds et doux et dorés ?» Et pendant que Frédéric parlait, les 4 petits mulots peu à peu se réchauffaient. Était-ce la voix de Frédéric? Était-ce de la magie? « Et les couleurs, Frédéric ?» lui demandèrent-ils inquiets. « Fermez encore les yeux. » Et quand il leur parla des pervenches bleues, des coquelicots rouges dans les blés jaunes et des petites feuilles vertes des buissons, ils virent les couleurs aussi nettement que si elles avaient été peintes dans leur tête. « Et les mots, Frédéric ?» Frédéric s'éclaircit la voix, marqua un temps de silence, et comme du haut d'une estrade, il dit: « Qui fait neiger, pleuvoir, qui verdit les prairies, qui parfume les foins, qui berce les épis, qui fait fleurir le trèfle et bourdonner l'abeille, qui fait briller la lune, flamboyer le soleil? 4 petits mulots au pelage azuré qui répandent sur nous tous les dons de l'année. Le mulot du printemps disperse les averses. Le mulot de l'été enchante prés et haies. Le mulot de l'automne égrène fruits et baies. Et le mulot d'hiver souvenirs et promesses. Magicien du bonheur, mulot des 4 saisons, veillez à tour de rôle, ne vous endormez pas. Serions-nous plus heureux si vous n'étiez que 3 ? Quand il eut terminé, tous applaudirent. « Mais Frédéric, tu es un poète. » Frédéric rougit, salua en s'inclinant et dit modestement: « Je le sais. »